Yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, dai ni chyoi pra ai ban sa ai laban nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga htawn tsun lu ai ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum shakawn ai. Dai ni ngai lata da chyum ga lahkawng hpe shawng hti na re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 daw kaji 3. Nanhte chyawm gaw, ngai nanhte hpe tsun dan ai mungga a majaw, ya e pyi asan apra rai myit dai. Ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga na nngai. Matut na, Yawba laika daw kaba 5 daw kaji 8 kaw na 9. Ngai chyawm gaw, Karai Wa hpe tam na nngai, nye a amu Karai Kasang kaw ap ya na nngai. Shi gaw galu kaba ai hte ndang chye amu galaw nga ai, ndang hti ai mauhpa bungli shachyen nga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, ndai chyum ga lahkawng hpe lakap nna, dai ni anhte myit mang na matu ga baw hku na gaw, Madu hta noi ai asak hkrung lam, shing n rai, ngai hta noi nga mu, ngu ai ga baw de, dai ni anhte jawm n-gun la ga, ngu na shawng nnan ga saw mayu ai re. Hti lai wa sai chyum ga hta yu ai shaloi gaw, ngai hta noi nga mu. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai ga rai nga ai. Hpa majaw Yesu Hkristu gaw ndai ga tsun ai ta? Shi nan anhte yawng a matu shi nan lit la na re, ngu na shi tsun nga ai hpe mu lu ai re. Dai ni mungkan hpe yu ai shaloi, makam masham lam law law nga ai re. Dai makam masham hpung hta mung, shanhte a makam hku na shanhte kamsham nga ai hpe mu mada ai. Dai ni mungkan hpe yu ai shaloi gaw, kamhpa ai lam ni law law praw pru wa ai. Sum masa lam, mung masa lam, makam masham lam hta mung amyu myu manoi ra ai lam ni amyu myu pru wa ai hpe, dai ni anhte mu lu re. Makam masham lam hta kaning shara gaw anhte noi nga a ta? Makam masham lam hta anhte kaning re asak hkrung nga a ta? Dai ni anhte kalang bai myit mang na matu ra ahkyak nga ai re hpe sawng nnan tsun mayu re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, Yawba laika hpe hti yu ai shaloi, Yawba gaw makam masham kri dung ai la langai re ai hpe mu mada ai re. Karai Kasang hpe shi kaning re kamsham ai ta hpe yu ai shaloi gaw, shi gaw Yehowa Karai Kasang hpe gade ram kamsham ai, gade ram tsawra ai, gade ram madat mara let hkan nang hkan sa ai, gade ram kamhpa manoi manat nga ai lam hpe dai ni anhte chyum ga hku na mu mada nga ai re. Shi a prat hpe yu ai shaloi, Yawba a prat hpe yu ai shaloi gaw, grai myit hta n pyaw ai lam, n chyi n mu ai lam ni, myit ru shoi hpa ai lam ni, amyu myu shi prat hta hkrum ai re. Hkrat sum ai lam ni law law shi hkrum sha ai re. Jahtum shi si hkrung si htan machyi kaba hkrum ai du hkra shi hkam sha ai re. Shi nta masha ni yawng si hkrung si htan hkrum dai. Rai timung, Yehowa Karai Kasang hpe shi tatut kamhpa manoi manat let asak hkrung ai la langai mi re hpe anhte chyum mungga hku na mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte Yawba hpe yu ai shaloi gaw, makam masham hta kasi tai gring ai wa langai mi re ai hpe i chyum ga hku na mu lu ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, hti lai wa sai chyum ga daw kaba 5 daw kaji 8 kaw na 9 hpe yu ai shaloi gaw, Yawba gaw Karai Kasang hpe tam ai wa re. Karai Kasang hpe shi a amu bungli mahkra, shi a asak hkrung hkawm sa lam mahkra ap nawng ai wa rai nga ai. Ning re ap nawng ai a marang e, Karai Kasang shi hpe shaman chyeju jaw ya na re hpe shi kamsham ai. Shi ndang chye ai magam bungli amyu ni hpe i, Karai Kasang shi hpe madun dan lu ai hpe shi kamsham manoi manat let asak hkrung ai wa re hpe i, dai ni anhte mu lu ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a makam masham lam hta Karai Kasang hpe anhte gade ram ap nawng nga na asak hkrung hkawm sa nga a kun? Dai ni anhte myit mang na matu ahkyak nga ai re. Yawba gaw Karai Kasang kaning re wa re ai hpe shi atsawm sha chye ai wa re ai hpe dai ni anhte mu mada ai. Dai ni anhte a makam masham lam hta Karai Kasang hpe chye na matu ahkyak nga re hpe i, ndai chyum ga hpe yu nna n-gun la ma ai hku re. Matut na, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 daw kaji 1 kaw na hti yu ai shaloi, Yesu tsun ai ga law law kaw na langai mi rai nga ai. Ndai gaw, anhte yawng chye nga ai hte maren, tengman ai tsabyi ru madung a lam rai nga ai re. Ndai gaw Yesu tsun ai ga langai mi hta, ngai hta noi nga mu, abide in me. Yesu tsun ai ga hpa majaw, Yesu gaw ndai ga tsun nga a ta hpe, dai ni atsawm sha anhte chye na na matu ahkyak nga ai re hpe i, dai ni tsun mayu re. Mungkan hta theologian ni tsun nga ai ga hkum langai mi nga ai. Dai ga hkum gaw anhte God is energy, Karai Kasang gaw n-gun atsam rai nga ai re hpe mu mada re. Masha langai ni asak hkrung hkawm sa lam, sak hkrung ai lam hpe yu ai shaloi gaw n-gun atsam ra nga ga ai. Chyum laika hta, shi hta noi nga ai gaw asi law law si wa lu ai, ngu na Yesu tsun nga hpe mu lu ai. Ndai gaw, noi nga ai ngu ai ga lachyum hpe dai ni anhte chye na na matu ahkyak nga re. Noi ngu ai yu ai shaloi gaw, kamhpa manoi manat ai lam hpe i tsun nga ai hpe mu mada ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, kamhpa manoi manat ai, shinggyim masha hta kamhpa manoi ra ai lam ni, manoi manat ra lam ni law law nga ai hpe mu mada ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni kamhpa manoi manat ai gaw, gara kaw rai nga a ta? Masha hpe anhte manoi manat nga a kun? Shing n rai, bawnu machye machyang hpe anhte manoi manat nga a kun? Hpungtang hpaji hpe anhte manoi manat nga a kun? Dai ni anhte myit mang na matu ahkyak nga ai. Chyum ga hta, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 118 daw kaji 8 hta, Yehowa hta shingbyi nga ai wa gaw, masha wa hpe shingmyet nga ai hta grau kaja nga ai, ngu na Shakawn Kungdawn sara gaw Yehowa hta shingbyi na matu tsun nga ai hpe dai ni anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte a bawnu machye machyang, anhte a myit masin machye machyang hta manoi nga jang gaw, anhte naw hkrat sum nga na re hpe i mu lu ai re. Yehowa hta shingbyi nga na matu, manoi nga na matu ahkyak nga ai, ngu na Chyum ga gaw anhte hpe i shadum nga, sharin nga re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, bai Yesu tsun ai hta gaw, ngai hte hka jang nanhte hpa mung n lu galaw myit dai, teng nga ai. Kalang kalang anhte a myit masin, shinggyim masha hta rawng ai myit masin hpe Yesu gaw chye nga ai hpe, ndai kaw tsun nga ai hpe mu lu ai re. Shinggyim masha hta byin dum, chye dum, hprang dum wa jang, dai ni anhte myit masin hta, rai dung ai myit masin anhte hta rawng chye nga ga ai. Shaloi dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi gaw, myit masin hta e Karai Kasang hpe manoi na matu ahkyak nga ai hpe i mu lu ai re. Tara Jahpang laika daw kaba 8 daw kaji 17 hta, nye a marai, nye a atsam hte lu ai hkum tsun, yubak n pru lit ga sadi nga u, teng nga ai. Dai ni anhte hta awng dang ai lam hkam la lu ai, shaman chyeju ni hkam la lu ai shaloi, dai ni anhte a myit masin hku na, nye a marai hte lu ai, nye a atsam hte, nye a bawnu machye machyang hte hkam la lu ai, ngu na dai ni anhte sawn la chye ga ai. Ndai gaw anhte shut ai lam rai nga ai. Tara Jahprang sara gaw, ndai zawn myit pyi hkum myit nga pyi shi tsun da ai hpe, dai ni anhte hpe e sadi jaw nga ai hpe mu mada ai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 daw kaji 14 hta, shinggyim masha hpe e Karai Kasang gaw hkrit hpa hte mau hpa hku na shi hpan da ai hpe e, shi ndai kaw tsun da ai hpe mu lu ai re. Dai ni anhte shinggyim masha ni hta myit masin hta rawng ai lam ni, hkrit hpa hte mau hpa atsam ni rawng ai hpe i, dai ni shinggyim masha ni hpe Shakawn Kungdawn sara gaw shadum nga ai, jahprang nga ai, Chyum ga mung rai nga ga ai. Dai hte maren tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte hta myit masin hta dai Madu hte rau rai na asak hkrung nga na matu grai ahkyak nga ai hpe i, ndai kaw tsun mayu hku re. Hpa majaw nga jang, anhte Yesu gaw atsam marai jaw ya nga ai hpe, re ai wa re hpe, dai ni anhte ndai kaw anhte jawm n-gun la na hku, mu mada hku re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte mungkan hta hkrit hpa sang hpa, Satan a agung alau, myi ru shoi hpa lam mahkra anhte hkrum htum nga ai ahkying aten hta e, dai ni anhte manoi ra ai lam ni anhte law law myit hta paw pru wa ai hku re. Masha gaw manoi ra na zawn zawn, bawnu machye machyang gaw manoi ra na zawn zawn, pungtang hpaji hta e manoi ra na zawn zawn, dai ni anhte makam sham lam hta amyu myu dai ni paw pru wa ai hpe dai ni anhte tatut hkam sha nga re. Ndai lam a hkra kaw na, sazim ya lu ai, mai kaja ai hpe e jaw ya lu ai, shamai tsai ya lu ai, atsam marai gaw Yesu chyu sha re ai hpe dai ni ndai chyum ga hku na anhte hpe madi shadun nga hku re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, dai Madu sha anhte a matu manoi kamhpa shara rai nga ai re. Shi chyu sha anhte hpe e shaman chyeju jaw ya lu ai wa re hpe dai ni anhte mu mada ai, tsun nga ai hte maren, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, dai Madu hta manoi nga na matu ahkyak nga re. Dai Madu hta manoi ai ni chyu sha asi law law si wa lu ai. Dai asi ni gaw hpa baw rai nga a ta hpe yu ai shaloi gaw, kabu gara ai, hpring tsup ai, mai kaja ai hte e nga mu nga mai ai lam ni rai nga ga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni, dai ni anhte kabu gara ai, mai kaja ai, hkum tsup ai lam ni anhte lu la lu na matu gaw, dai Madu hta anhte noi nga ga, dai Madu chyu sha anhte hpe e kamhpa shara hte anhte hpe atsam jaw nga ai Karai re hpe e, dai ni jawm n-gun la let, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, kadai kaw n noi ai sha, dai Madu hta noi ai asak hkrung hkawm sa lam gaw gap sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte e ndaram mi garan kachyan ai re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte kyu hpyi la ga. Zawn rawng zawa up ai, hpan da Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bau sin lam wa ya ai chyeju hkyingden ladaw shagu hkam la let, dai chyeju hta, dai ni shata man 7 shawng na praw laban de du hkra, Madu anhte hpe lam madun ai, makawp maga lanu hku ai chyeju hte, angwi apyaw asak hkrung hkawm sa tawt lai lu ga ai hpe, chyeju dum shakawn ga ai re. Mungkan ting kap bra nga ai ana zinli a majaw, tinang a dum nta kaw anhte nga shanu let, wang lu wang lang, n lu hkawm n lu sa, nawku htingnu kaw Madu hpe wu wu di di anhte n nawku daw jau lu ga timung, ning rai nna, ganghkau shiga hku nna, rau sha akyu hpyi lu ai, nawku daw jau lu ai, Karai mungga ni hpe jawm madat hkam la lu ai majaw, chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, mungkan ting hta kap bra nga ai ndai ana zinli a majaw, mungkan masha wan 6 jan machyi makaw hkrum nga rai timung, dai ni, anhte gaw ndai ana zinli n du n pru, n hkrum n hkra ai, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hte, anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa tawt lai nga lu ga ai hpe, chyeju dum shakawn ga ai re. Tinang a dum nta kaw shanu nga let rai timung grau nna, hkam jan lu na atsam, anhte a myit masin ni, n ji n mu, gadau gadap n re ai sha, Madu hta myit sim myit pyaw ai hte nga lu na ahkang, anhte hpe shaman ya mi. Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku lam woi myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai. Nhtoi bai jat, bai jat rai na anhte myit ni kalang lang n shu n shang nga ai rai timung, Wa Karai Kasang e, Madu a matsan dum makawp maga ai chyeju hta, lani hte lani anhte ngwipyaw ai hte tawt lai lu ga ai hpe, chyeju dum shakawn nga ga ai. Matut na mung Madu anhte hpe bau sin rit, makawp maga rit, lanu lahku lam woi ai shaman ya myit, chyeju jaw ya myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law. Madu lam madun la myit. Lai wa sai shani nhtoi ni hpe anhte angwi apyaw tawt lai lu ai zawn, du na ahkying aten ladaw ni mahkra hta rai timung, ngwi ngwi pyaw pyaw matut nna tawt lai lu na ahkaw ahkang anhte hpe shaman ya let, anhte wang lu wang lang hkawm sa lu, ndai ana zinli hkoi mat lu, kabu gara Madu hpe wu wu di di bai nawku daw jau lu ai ten ladaw du hkra, tinang a dum nta kaw anhte shanu machyu nga let, Madu hta chyu sha myit manoi nna, hkawm sa asak hkrung lu na chyeju anhte hpe matut nna shaman ya myit ga, lam shagu hta Madu anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku la myit, chyeju jaw ya myit, Wa kaw akyu ara hpyi ap nawng nga ga ai law, Madu shaman ya myit. Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta, Madu hpe anhte rau nawku daw jau lu ga ai zawn, dai Madu anhte a matu ru hkaw ya ai, dai asai hpe dum nga lu na matu mung, dai Madu anhte a matu shaza kau ai dai shan hpe dum nga lu na matu mung, ga shaka lusha hpe mung anhte jawm hkam la na rai ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte yubak a matu mara, dai Madu si hkam ai lam hpe anhte yin la, hkam la, dai Madu a si hkam ai lam shi bai du bai du hkra, sakse hkam ai hku nna, ndai magam hpe anhte jawm galaw ai lam re. Ndai gaw anhte yawng manu shadan hkap la ai lam rai nga ai hta, anhte yawng ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara jawm hkam la lu na ahkaw ahkang chyeju mung, Madu anhte hpe shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga nu lahku lam madun nhtawm, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law, Madu lam madun la rit. Wa Karai Kasang e, lanam tsindam ten ladaw, hkauhting hkauna, i wan magam bungli galaw nga ai hpung masha ni, hpunau ni yawng a ntsa e mung, Madu a shaman ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, kahtap na hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit. Shanhte a nli naili jahkrat nna, hkai shadut ai lam, ja kat ai nsi naisi dan la shaw la lu ai aten ladaw du hkra, Madu shaman ya myit. Awng dang kabu gara hte galaw lu mu ga, nkau mi ja hpaga tam ai, ingam dabang ni kaw nga nga ma ai. Ndai ana zinli a majaw, myu mare ga de mung rai n lu pru wa, rai tim, shanhte nga ai shara, shanhte galaw nga magam bungli ingam ni hta ngwi pyaw kabu gara awng dang ai hte galaw lu mu ga, lanam tsindam lamu marang a majaw, hpa aya ahkak dingbai dingna mung n hkrum n hkra mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara makawp maga nna, lanu lahku chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai re. Jawng lung ladaw mung rai sai, rai timung, ma ni dai ni du hkra jawng garai n lung lu ai, rai timung, ya ndai shata htum wa maga kaw nna, jawng ni hpaw wa sanna lam, shiga ndau shana da hte maren, ngwi pyaw ai hte, kabu gara ai hte, shim lum ai hku, jawng ni hpe bai hpaw wa lu u ga, laili laika hpaji ningni hpe matut nna sharin achyin hkam la lu na ahkaw ahkang chyeju lam mung, Madu anhte hpe hpaw ya myit. Ma ni langai hte langai hpe mung du makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ning rai nna, lanam tsindam ten ladaw lamu marang a majaw, machyi makaw ai ali awaw ana ahkya anhte hta grai law ai hkying ten ladaw mung re. Ning rai machyi makaw ai ali awaw ana ahkya anhte kaw n du n pru, n hkrum n hkra u ga, Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku la myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit. Lai wa sai shaning hta anhte sin tukwi ngu ai grai byin nna grai machyi shajawng saga ai, dai ning, ning re ai zinli, ana ahkya anhte kaw n du n pru u ga mung, Madu anhte hpe makawp maga myit. Shata man 6, shata 4 anhte tawt lai lu sai, ndai shata man 7 hta mung yawng, ngwi pyaw kabu gara hte tawt lai lu nhtawm, hkam kaja ngwi pyaw ai hte, tinang a dinghku ni hta shanau machyu nga let, Madu a mying lasang hpung shingkang chyeju ni hpe tutnawng yin la hkam la, shakawn kungdawn let nga pra asak hkrung lu na chyeju, Madu matut nna shaman ya rit. Aten galu machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni, langai hte langai hpe mung Madu matsan dum nna, langai hte langai hta kap hkrang nga ai ali awaw ana ahkya machyi makaw mahkra hpe Madu yeng seng kau ya myit. Ning rai machyi makaw hpe hkam jan lu na atsam chyeju mung, dinghku masha ni ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara, Madu a mying lasang hpe e jawm shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang mung, langai hte langai hpe Madu shaman ya rit. Dai ni, chyoi pra ban sa laban nhtoi hta Madu hpe rau nawku daw jau ai lam, mungga ni hpe jawm madat hkam la ai lam, ga shaka lusha jawm hkam la lam mahkra a ntsa e, Madu a hkum tsup ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, kahtap na hkam la lu u ga, Madu anhte hpe lam madun na, anhte langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bausin makawp maga lanu lahku lam woi ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwi pyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu ram wa kaba hte, Anhte a matu mara wudang ntsa e jan si hkam let, asak hkrung lam ningnan de anhte hpe woi wa ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, dai Kasha hpe kamsham ai ni langai mi mung hten byang n hkrum u ga, matu mara, Kasha shingtai hpe jaw hkau hkra ndai hpe tsaw ra ai, hpan da Madu Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawa myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni ndai mungga hpe madat la, hkam la, tinang a dum nta hta Madu hpe rau nawku daw jau nga ai, hpung masha ji nban yawng hte ndai mungga ni hpe madat la nga ai hpunau ni, makyin jinghku ni, hpung masha ni yawng hte a ntsa e mung, anhte Bethel a buga hpung masha ni, kaji kaba yawng hte a ntsa e mung, dai chyeju ni, ya kaw nna htan shana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.